Max aylliɣ tumn bahra s Lmasiḥ uggar lanbiyya yaḍni? Lɛjb a iga Lmasiḥ ula kullu ma iskr. Ur jji illi yan zund nttan. Ur illi yan iluln ɣmk lli d ilul Lmasiḥ s lmuɛjiza n Ṛebbi, lliɣ d igguz Ṛṛuḥ Lqudus n Ṛebbi f Meryem, taru s tḥkimt n Ṛebbi bla argaz. Ur illi yan iṭṭafn ismawn lli dars illan. Awal n Ṛebbi tga lmeɛna-ns walli d ikkan Ṛebbi. Yasuɛ tga lmeɛna-ns walli ra ijjnjm mddn. Lmasiḥ tga lmeɛna-ns walli ityawẓlan a ig tamatart n tassaɛt. Ur illi yan ijujjin imuḍan ɣmk lli tn ijujji. Irẓm alln i ibukaḍn. Irẓm imzgan i iḍrḍar. Ifsi ils i iẓnẓan. Isdus ikucamn. Isɣus inejdamn. Ar d issnkar ula willi mmutnin. Ur illi yan isslmadn ɣmk lli isslmad. Ur illi yan mi iṣfa wul ɣmk lli iṣfa wul-ns. Niɣ d yan itḥnnun ɣ mddn ɣmk lli gisn iḥnna. Nttan uḥdut a iqṣadn a immt bac a yasi ddnub n bnadm. Nttan uḥdut a inṛan lmut, inkr-d zɣ umḍḍal s tudrt idumn. Nttan uḥdut a ityattayn s dar Ṛebbi, ar d fllanx ittḍalab. Ar srs tqln kullu mddn. Issan izd nttan a rad d-igguzn zɣ ignna ɣ isiggran n ddunit. Ira ijjnjm willi srs umnnin. Nttan uḥdut a isittin ccekk, wala tikṣṣaḍ, ula ddnub. Ifk-ax-d laman d sslamt ɣ ddunit-ad ula lixrt. Ur illi yan zund nttan. Kullu ma iskar, lɛjb a iga. Imma kiy a gma, ma k-iban? Ula kmmin a ultma, ma fllas ttinit? Is tumnt s Lmasiḥ? Arayx-d f ma tswingmt wala ma ur tfhimt.